Okay, so tukambapo Daniel chapter 7. Tadusa Daniel chapter 1 mpaka na chapter gani? Chapter ja 7. So tukuti kumvesesa chivumbuluso. Ready? So tikapita pa Daniel chapter 7. Pamba pezeka zilombo 4. Ready? Mene zilira hapo. Daniel chapter 7 verse 1. Verse 1. Chaka choyamba cha Belisazara mfumu ya Babulo, Danieli anaona loto. Naona masomphenya a mtima mwake pakamwa pake. Ndipo analemba lotolo nalifotokozera mwachidule. So anaona iyi ndi loto imene anapasira kwa ndani? Kwa Daniel. Yeah, so anaona lotoli andi iyi ndi chaka choyamba cha Belshaza mfumu ya Babulo. Tana zanduno izi zinachitika Daniel chapter 5 asanafike. Ukwe atinoze nebe? Yeah. So adareno anazilemba zinthu zimwajani mwachidule. Tetibizeni. Verse 2 Danieli ananena nati. Ndinaona masomphenya anga usiku. Taonani mphepo zinayi zamlengalenga zinabuka pa nyanja yayikulu. Verse 3. So akuti anaona chinyanja chachikulu. Ndaona mphepo zingati? Zinayi zikumenya pajani pa nyanja yapo. Right, so tikamakamba za mphepo. Bina tesa nono mphepo ndi yani? Tiveso no tikamakamba za zilombo zinayi zotuluka pa madzipa. Madzi akuyimira chani choyambirire. Chimuso 17 verse 15. Chimuso 17 verse 15 atuzife kuti madzi akuyimira chani. 17 verse 15. Right, so chachuku chimene tifuna tivese chono Daniel amazimasulira yekhe. Gaisa yonse tetapita ku chivumbuluso kapena tapita kumbali na Bible imene tathandiza kumasulira yani Daniel. Ya koma kwambiri Daniel anamasulira kwambiri mu chivumbuluso. Tuona kuti ndi yonse. 15 aliya. Ndipo ananena ndi ine, madziwo udaona uko akhalako mkazi wachigololo ndiyo anthu ndi makamu ndi mitundu ndi manenedwe. So madzi akwemera anthu, makamu, mitundu ndi chani ndi manenedwe. Mwanjira ina pamene pali madzi pali anthu ajani anthu ambiri ndikhwera onsenepe. Mwanjira ina madzi akwemera zimenezo. Okay? Ndi foto zonse njira imene madzi akwemera koma ndi zokiza ndi zomwezi. Zilombo zinayi zikwemera chani? Tene Daniel chapter 7. Verse yake ndi 3 aliya. 7:23. Yeah. Werenga verse 17 ngani? Daniel 7 verse 17. Zilombo zazikulu izi zinali ndizo Zilombo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. 18. Yeah, so zilombo zinayi ndi mafumu angati? Anayi achitanga pati mafumu right? Now key yoyamba kuvesa chilombo ndiya ni mfumu koma ano atiuzati mfumu imira yani ndikhoya ndiwozenewe. Verse 23 aliyani. 23. Anatero chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi. Yeah, mutaima kombo. So chilombo chachinayi ndi ufumu wachingati? Wachinayi. So chilombo chikuyimira mfumu chimene chikuyimiranso yani ufumu. Ndikhoya zaveke. Right. So tikamakamba za chilombo tokamba za empire. Kapena ufumu waukulu kwambiri usati kafumu kang'ono. Yeri? Tisana no Nebukadnezar anaso that inu mfumu ndine mutu wachani wa golide. Koma amathandiza Nebukadnezar yekhayo ngati. Amathandiza ya Babylon wonse system yonse. So tikamaona ulosi sumakamba za anthu. Uwazithana mimveza no simakamba za munthu ngati kuti no individual. Muzone zimene zimachitika. Ade Barack Obama ndikuti ndi president basi maona yeye ndiye ndi chilombo chichi yeti olose Trump Trump ndiye basi yeti tikamakamba za ulosisuma kamba za munthu mmodzi yeti imakamba za ma systems amene ali osusana kapena amene akukizana ndani ndi Mulungu ya so ulosi uli concerned kwambiri ndi zinthu zimenezi. So tikaona muno bwino apapa aruza fetno ndoti ngati ufumu wachinayi uli ufumu wapadziko sawa ndati zinasozo ndi yani maufumuso titawatene. Yeah, so zilombo 4 mafumu 4
chirombo chachinayi ndi ufumu wachinayi pa dziko lonse lapansi. Mwachinena zonsezi ndi maufumu. Ndikupita tilozi nepe. Mwachinena zimene tikupesa chinakuti maufumuwa auka pamene pali chani? Madzi ambiri. Mnyanja makhala madzi ambiri komanso tiona kuti maufumu amene akuwukira mbali imodzi ya ku Ulaya. Mwandipesa nepe? Kuyambira Babulo, Amedi ndi Aperesi, Aheleni, Aroma, onse ndi mbali za ku Ulaya ndi ku Middle East. Ndikupita tilozi nepe. So tikamakamba za nyanja sitingokamba kunena kuti ndi pamene pali anthu ambiri. Komano ndi tikamakamba za maulosi ndi kuna menezi pachifuwa. Fana kuno pamene pali madzi ambiri mu nthawi ya Baibulo kumene unali anthu ambiri unali kuti ku Middle East kumene kuko. Ndikupita tilozi nepe. Fana zasifaya zonse zichokera mbali ngati imodzi. Pamene tikazapita chivumbulusa zakamba za chirombo chinachotuluka payani pantune ndiyoti sichikutuluka ku previous non-biblical world. Ku biblical non-world inali tikamakamba za dziko lonse lapansi. Mubati nthawi imene kunaiso Africa, kunaiso china Ethiopia, of course takamba. So komano Africa inalikwe, America inaliko. Koma nthawi ya Bible tikamakamba za America sinali yodziwika nthawi ya Bible. Ndikupita tilozi nepe. So amakamba zombo zoka pa madzi akukamba zirombo zimene zikutuluka kumalo amene kunali madzi ambiri ndi kumene kuti ukamba kuti ku Europe ndi Middle East mbali imeneyi. So tikamati chirombo chikulamulira dziko lonse lapansi chikulamulira malo amene amazika mu nthawi ya Baibulo. Ndikupita tilozi nepe. Tikufuna tipangize kuti ulosi ndi history khale tikukamba chimodzi. Alright, so mphepo zimene zikuimira yani? Yeremiya 51 verse 1 ali yani? Verse ya 1. 51 verse 1. Yehova atero, taonani ndidzaukitsira Babulo ndi iwo okhala Lebikamai mphepo yowononga. Verse 2. Yeah, so awauza ezaukitsa mphepo yotani yowononga. So tikamakamba za mphepo tukamba za nkhondo, tukamba za yani za mikangano. So mafumu azuka akamenyana chani nkhondo. Tapita by 1 verse 14. 1 verse 14 ali kuti tisakhalenso makanda ogwedezeka natengeka ndi mphepo yonse ya chiphunzitso ndi tsenga la anthu ndi kuchenjerera kutsata chinyengo chakusocheretsa. Yeah, so mphepo zikuimira ya pa verse mene chiphunzitso. Yeah, so ufumu inanso umene umabwera ndi ziphunzitso zake, philosophy yake. Abini ndi Aperesi adabwera anabwera ndi chiphunzitso chimene wayika singakhale wayika. Tutiloze nepe. So ufumu inanso umabwera ndi ziphunzitso zake mpaka mapita achani anthawi. Ndikula tinoze nepe. Yes. Yeah, komano the main idea ndi imodzi. Yotosifa kuzera mafumu amene afuna apange ufumu ene ungapange anthu otani abwino kuposa ufumu andani wa Mulungu. Right, so titakupitirize Daniel chapter 7 verse 3. So pamene sipamveka please ask Bruce. Daniel 7 verse 3 aliyani. Ndipo zinatuluka mnyanja zirombo zazikulu zinayi zosiyana. So zirombo zinayi zosiyana wina ndi nzake. 10 verse 4 aliyani. Choyamba chinanga mkango chinali nacho mapiko achomba nkhanga. Ndinapenyerera mpaka ntenga zake zinatothoka ndi chinakwezeka udziko ndi kuyimitsidwa mapazi awiri ngati munthu ndi chinapasidwa mtima wa munthu. So akuti chirombo choyamba chinali ngati chani mkangwe koma chochitika nchani chinapasidwa mtima ndani wa munthu. So mapiko amene akuyimira chani Exodus 19 verse 4 ali chani mapiko Exodus 19 verse 4 ali chani. Ino munaona chimene ndinachitira Igupto ndi kuti ndanyamula ino monga mapiko amphungu ndi kubwera nanu kwa ine ndekha. Ndakunyamula monga mapiko aja amphungu. So tikaona muno bwino 19 verse 4. Okay, mapiko akuthandaza kuti chani munchizikati no eagle's wings. Mulungu wapulumutsa ana Israeli sanakatha kupanga ndi mphamvu zawo chabe. Nebukadneza nawo zida kambirimbiri kuti akulu ine ndinu mfumu chifukwa Mulungu atani walole.
So mapiko akuyimira ndithu tanatno kufuna kwa ndani kwa Mulungu. Neri komanso verse atno Mulungu amene ankabweresa Babelo kuti analola kuti ikhalepo panali zifukwa zimene anatani anayolera chifukwa Israeli anatayirire ndi Mulungu ndithu amafuna achite nawo. Tate ndionene pamenepa Yeremiya 25 verse 9 akamati mtima wa mkango kuthandaza yani fatino akamati mtima wa mkango tikamaona zinyama zakuthengwe mkango ndi mmene matengedwa kuti no ndi nyama cha mamumba kwambiri angakhale Yesu amatengedwa tino ndiya mkango wa Yuda Satana Maria ndi mkango obuma yabe yasamati mtinga wa mkango utengedwa tino Yeremiya 25 verse 9 ariya verse 9 taona ni ndidzatuma ndi kutenga mabanja onse akumpoto hadi Yehova ndipo ndidzatuma kwa Nebukadinezara mfumu ya ku Babulo mtumiki wanga ndipo ndidzatengera iwo pa dziko lino ndipo okhalamo ake onse ndipo mitundu iyi yozungulira ndipo ndidzathetsa iwo ndithu ndikuwayesa iwo ndi chidziwitso. Mabona menebe ndiyo sonyeza ndi bwinja la muyaya. So Mulungu akuti Nebukadinezara ndiye jani mtumiki wake tabana menebe nikona no Babulo ufuma Babulo umavengeda representative no unaindi chiyani chinkangwe ndithu Mulungu analola kuti Babulo igonjese Babulo ikhale ku maso kuti Babulo ikhale ngati chida chake choti no athe kuwongola zimene zimachitika mujani mu Israeli pa mavesi angapo 27 verse 6 aliya Yeremiya 27 verse 6 tsopano ndapereka maiko onse awa m'manja a Nebukadinezara mfumu ya ku Babulo mtumiki wanga ndiponso nyama zakuthengo ndampasa iye kuti zimtumikire. 43 verse 10 aliya 43 Yeremiya 43 verse 10 43 verse 10 ndikuti kwa iwo atero Yehova wa makamu Mulungu wa Israeli taonani ine ndidzatenga Nebukadinezara mfumu ya ku Babulo mtumiki wanga ndikuyika mpando wake wachifumu pa miyalayi ndayiyala ndipo iye azayivundikira ndi hema wachifumu wake. Okay, so akukamba zona no Nebukadinezara ufumu wake Mulungu anachita kukonza mabaderadera kuti ukule ufike kuti wagonjesa mafumu ambiri panali mafumu angapo umene Babulo unagonjesa mafumu osanaoke Mulungu Mulungu analola Nebukadinezara awagonjese komanso ufumu wa Israeli Mulungu analola kuti Nebukadinezara utaniso agonjesera akaongole zimene zinyasa zimene zimachitika kuti now akamati unapasida mtima wa munthu ndi chani Yeremiya chapter 17 verse 9 unapasa mtima wa munthu 9 mtima ndiwo wonyenga koposa ndiwo osachiritsika ndani angathe kudziwa. So mtima wa munthu ndorani ndonyenga ndipo ndosarani tiona mmene Babulo unayambira Babulo anayambadi ndithu unaipa mwambe Nebukadinezara chatapenga misala atabwerera ati ufumu wake unatani unakwerase koma pa nthawi imene imazafika nthawi ya Belshaza ufumu wa Nebukadinezara ukutani ukutsika zimene amapanga samalemekeza munthu Mulungu ndi zina zotere. So moreover kaizereka ufumu wa Babulo unatsika kuti kumapeto kwenikweni nkona kuti anaujosa mtima ajani wankango ndikupasa mtima ajani wa munthu so zangabai kuonjezera kuna kulikonse enafuso mpangebe difference yati mtima wankango ndi mtima. Okay, of course pa nkango po tinangutengera wana kuti kamakamba za mkango umatengera kuti natana pa zinyama zakuthengo umatengera mkango ndi wa majestic mwanga wachifume nikona ngakhale Yesu anakamba ndi mkango ndi wa fuko la mkango la Yuda. Okay, so tikamakamba ndi mtima wa mkango ndimakhala no timatha kutenga ma trace ngatuno kulimba mtima courage ma traits abwino achi timatha kupasa mkango wanati katengano mtima wa munthu mungeneze mkango mene chilili nimoni base mtima wa munthu ndati zingati mantha ndi zina zotere ma traits oteno amatengeda ndi verse takambaye kuti no mtima wa munthu ndorani ndonyenge tikaona mene ali Nebukadinezara amathawa ndikati no amene zilili mu ndimwerene Danieli azanifotokozera Nebukadinezara kumana ndizokhoma nazindikati ene Mulungu yekha mtima wakangwe
mwana unabwera amana ake ngakhale amazonse sana vere ana ndithu babulo unakhangula pasitani mtima yani wa munthu mwanjirena zimene zimachitika ku babulo ino zonse zinayi zongotani zongotsike kuchoka ku mmene babulo analili ndi ku nthawi iyi tikukamba mu nkhani za uzimu nemkaniza sana atengeko ndi kamuzi kuti no tatenga zaku Yerusalemu zamwere pano nemkaniza sana atengeko zimene nemkaniza wapereka ulemu at least pang'ono namkulu uyu anawasukumiza kwambiri. Okay, so amakamba zonena kuno mapeto ake mapiko ake anachesedwe ndi paja pamene timawerenga pa Daniel chapter 5 pamene amakamba zonena Daniel chapter 5 verse 25 sitipitawe Daniel 5 verse 25 mpaka 28 pamene akamba tuno Belshazzar zikuwa unaibaneze akuledzera ndi azikazi panapereka chidzanja nalemba pa khoma kuti mene take Friday na mfumu wako atani owerenga wayezera ndipo wapezera utani kuperewera ndikuyatoza zenebe so tona kuti no ku chosedwa kwa mithenga ndi no ntchito yake ababu ina iso alani yat ndi mfumu unapezera aperewera unaperera wandani kwa midida peresi tawiririze right so kenako anazaona jani Daniel 7 verse 5 ania Daniel 7 verse 5 okay 7 verse 5 ndipo taonani chirombo china chachikulu chachiwiri chikunga chimbalangondo chinatundumuka mbali imodzi ndi mkamwa mwake munali nthiti zitatu pakati pa mano ake ndipo anatero nacho nyamuka lusira nyama zambiri verse 6 so ali chirombo chinali ndi nthiti zingati zisanu ndi ziwiri ukesole zitatu pepani usati zisanu ndi ziwiri zitatu okay odi nthiti imene jani Bible Genesis 2 verse 1 tiyena ya 22 Koma Yehova Mulungu anagonesa Adamu tulo tatikulu ndipo anagona ndipo anatenga ku nthiti yake imodzi nasekako ndi mnofu pamalo pake verse 22 ndipo nthitiyo anayichosa Yehova Mulungu mwa Adamu anayipanga mkazi ndipo ananka naye kwa Adamu so Mulungu wompanga Hava anayichosa nthiti ya ndani ya Adamu so nthiti itakimirira kunena kuti no kuchoka mwa nthiti munatonga ndani mkazi so tikamakamba za nthiti zitatu ndeti kuyimiranso ya yeah okay akazi atatu tikomoza kwambiri tikomoza kono kada kuya abo Donald tokamba za maufumu angati atatu amene anagonjesera ndi jani ndi amidi ndi aperezi so tikamona za mafumu atatuwa tona kuti no mu 614 amidi ndi aperezi mothandizana ndi Babylon anagonjesa fumu ajani wa Assyria tiro yambe right when mu 539 BC amidi ndi aperezi anazagwesana ufumu ajani wa Babylon nikuya zenebe mene mafika 525 BC amidi ndi aperezi anazagwesana ufumu ajani wa Egypt nikuya zenebe so tikamakamba za nthiti zitatu tukamba za maufumu amene anali akulu amene amalamulira dziko sajani labasi Egypt inayambira imene Egypt imene inayambira kulamulira dziko labasi nthawi imene tikamakwa dziko labasi tokamba za kumadziko Egypt 1 kenako after atatha ba Egyptians anabwera ndani Assyria atamaliza kumene mabwana ndani Babylon mafumu atatu osewa anagonjesera ndi nani amidi ndi aperezi ndikubira tilimozi makosana right so akuti chirombo chinayi choyimisidwa mbali ngati mbali imodzi tikaona muno bwino anthu amalamulira inde mwana amalamulira mosiyana ifatino ufumu umodzi mwamidi ndi aperezi unali wamphamvu kuposa chani unzake tarengewa Daniel 5 verse 31 Daniel 5 verse 31 ndipo Dario Mmedi analandira ufumu ali wa zaka 50 pambo ziwiri yeah so Dario Mmedi analandira jani ufumu analenga ufumu so Dario amalamulira ku Babylon tekumala wenebe so amidi ndapeleza nagonjesa dziko lonse ku Babylon chamalamulira ndani
Medes koma koso mamwe andani Apersia Persians ati collection yake nayo imeneyo Persians Daniel 10 verse 1 aliana anali ngati ma tribes awiri ya anthu nidi ndapereza Daniel 10 verse 1 aliya chaka chitatu cha Koresi mfumu ya Persia chinavumbusidwa chinthu kwa Danieli amene anamutcha Belisazara ndipo chinthucho nchoona ndicho nkhondo yayikulu ndipo anazindikira chinthucho nadziwa masomphenyawo. So akugamba za tawerenga za kudzaja za mide tawerenga usinda apereze right. So tawerenga ni pa Daniel 11 verse 1 and 2. Daniel 11 verse 1 and 2 ndimene tatonesera tona kuti Persians namene anali ngati amphamvu tenerenga ndipo ine chaka choyamba cha Dario Medi ndinauka kumulimbikitsa ndi kumkhazikitsa verse 2. Ndipo tsopano ndikufotokozera choonadi taona adzaukanso mafumu atatu mperisia ndi yachinayi idzakhala yolemera ndithu yoposa onsewo. Ndipo so kumano nkhani yako ndono Apersia namene amakhala ndi mphamvu yayikulu kuposa ndani Medes tapeza ndauti ya ndipo itadzilimbitsa yokha mwa kulemera kwake idzausa onse alimbane nawo ufumu wa Helene. So manjerena Apersia namene amakhala amphamvu maso olemeranso posa andani Medes koma malamulo alimodzi coalition ayo imayenda bwino bwino tabidiriza pale fuso chirombo chachiwiri. Okay, tubidiriza pa Daniel chapter 7 tubidiriza pa kosana. Alright, 10 tubidiriza pa Daniel chapter 2 verse 6 7 verse 6 7 verse 6 aliana pambuyo pake ndinapenya ndikuona china ngati nyalugwe chinayi nawo mapiko anayi ankhuku pansana pake. Chilombocho chinayi nawonso mitu inayi nichipatsidwa ulamuliro. 7. So chilombo akuti chinayi ni mapiko angati 4 mapiko 4 na nyalugwe leopard ndi nyama yothamanga kwambiri ndo ipasenso mapiko angati atate tonaona no iyi okay mapiko 4 chukimira ufumu andani wa Greece Helene amene ndithu anagonjetsa dziko lonse lapansi mwachangu kwambiri. Alexandria even mpaka panopa ma strategy zake they are studied ku military academy even ku America mpaka lero. Okay, ma strategy zake ankhondo anali mastermind kwambiri. So by age 32 anagonjetsa konse anayamba kumamo andazi zake umapikisana namo kwambiri. So anafika jotono wapanga fever nyenjemera mpaka anamwalira after 1 week. So akumalira nada amene ali wamphamvu kwambiri atani alamulira sana pereke ulamu wake wainali sifanali beso anaso nde anali ma general 36 nema general 36 anamba urani menyana ma general zati anamenya ma general 36 anakusawa follow bene mabwaya mitu ingati follow tere ndo nene ba Daniel 2 verse 3 kana kono 2 verse 8 ndipo paliponse pokhala ana anthu iye anapereka nyama zakuthengo ndi mbalame zamlengalenga dzanja lanu nakuchititsani ufumu pa izi zonse ino ndino mutu wa golide. So mutu umamira chani ufumu tikuvana penepe. So chilombo chikimira ufumu mitu folo kimira so chani ufumu so chuchitika nchonena kuti no ufumu wa wajani wa Helene unagaika pa 4 yeti nde Lysimachus anatenga kumpoto kubenete makucha ku Asia Minor kuja kuma pangida za mipingo isanu ndi iwiri pamene Cassander anatenga ku west ndatu kujame mazule amene ku titana atu ngati ku Greece ku Europe right. Ene Seleucus anatenga ku east ndele ku mawa meneko umwe kuli Syria amene to part of it in Asia ku east Greece in Europe. Ptolemy
ndi amene anatenga kumwera anatenga uja ku Egypt. So makosana anafika ulere makosana apati ngogawana apeza atani anakhala afika 4 tikakafika Daniel 11 ndizo zoto anamenya naso mpaka anakosala ngati awiri wina anachita mfumu yakuti yakumadzulo yakumpoto ina mfumu yakuti yakumwere kumano mitu 4 kimira magawo angati 4 ajani au mfumu wa Alexandria aheleni sinzo ngaba ifuso kumaloba ndikhuba tunothabiririze mwina kungojizira sono yeah munga taona apa chipaliro cha namba 3 yeah ya munga taona zomboze mene mafumu kumbili adziko tumadzira ali mafumu amagondisa modani komanso mene Mulungu amakwisa ntchito zilombozi oyimirira ufumu uja tiona kuti mene ufumu achitira ndi chilombo chomwe Mulungu amakwisa ntchito zinali zinthu zofanana machisazo nkhani ya Alexandria akwisa ntchito Leopard amene is soon the strongest here kumano the fastest and is being already Alexander anagonjesa the part of the civilized world mwatangu changu and we to sinaona kumene amatangira nyaruka uja amakazi mwatangu changu tikaona the second kingdom uja bear anakambodi chilombo yanajizoti chipite chipwanye chitandani so chinali kali bear mazo bear might not be bear sudi mwatangu posa kangu yake kumano bear ndi nyama ya hapo kwa sakango in terms of food ya mayungu ndi bana ndo yeah pameneno kuja nikuja ngani ndimo is making of the jungle model ndi nyama chomwe chiti operation kango azo madolo ndi ufumu wose umachita ndi chilombo chomwe akuchimira ufumu zokazo zikukurani zikufana naso yeah nathokoza kwambiri maso bear ndi nyama yankhaza kwambiri yeah so ufumu so nice wankaza mwana nimafuna pa Daniel chapter 6 verse Daniel 7 verse 6 pama vetoko and dominion was given to it ulamuliro unapasida kwa ndani kwa hiyo tizona mount dominion akhala kutani akuchuluka chuluke verse 7 ali yani Daniel 7 verse 7 pambuyo pake ndinaona masomphenya usiku ndikuona chilombo chachinayi choopsa ndi chisamantha ndi champhamvu choposa chinali nawo mano akulu achitsulo chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake chinasiyana ndi zilombo zonse zidachigonjetsa ndipo chinasiyana ndi zilombo zonse zinada chinasiyana ndi zilombo zonse zidachitsogolera ndipo chinali ndi nyanga 10 so chilombo chali ndi nyanga zingati aba pamene titambe kulano divi nosopane tete pa verse 24 ali yani 24 verse 23 guys verse 23 anatero chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi umene udzasiyana nawo maufumu onse nudzalusira dziko lonse lapansi nudzalipondereza ndi kuliphwanya 24 paja Yesu arabwera anakhobera ndi yani manje anakhobera ndi Somalia aja yajisule so tikaona wene pa kwamba zoto chilombo cho chinayi ndi yani chinayi ndi manota chinayi ndi mano ajani ajisule waona bebe manje lena kuti pasaso ife identity ya chilombo chi ndi Roman Empire ndofumu mene ndakisa chilo kwambiri chisulo Iron Empire Roman Empire tikatokumbire ya dziko Roman Empire ndi Iron Empire so ufumu mene ndi ufumu ajani wa Roma so chilombo chache 4 ndi ufumu ajani wa Roma so far taona zomwe zingati 4 chilombo chikimira ajani ufumu wa ukulu koma mfumu wa ukulu mmatha khaso tinaso tating'ononso ngati pene nalili ulomba chilombo chachi 3 naija lugwe mayalugwe nawo zali mitu ingati 4 mitu 4 ikimira ya maufumu amene anatuluka mfumu ti meneyo so chimozi mweso chilombo chichi ndi ufumu wa Chiroma ndipo ndi ufumu walizira pa dziko lonse lapansi koma mufumu amene mutuluka zinthu zina ndikhuya tinoze nebe so kama za nyanga 10 ndilima ya verse 24 verse 24 kunena za nyanga 10 mfumu adzauka mafumu 10 ndi pambuyo pawo idzauka ina iyo idzasiyana ndi oyamba aja nidzachepesa mafumu atatu so
akukamba zoti mafumu khumi anatani adauka. So Aroma sanagonjetsedwe yaye. Eri Aroma ajazinachita zina mu 476 anapeza mphamvu zawo zafoka. Mafumu amene amalamulira apanga independence nanakhangararani amwazikana kuti ndi mafumu 10. Ndi mafumu 10 wanda amene timakamba kuti no tinawo mpaka lero kuna ndamato mfumu orani omaliza mfumu achiroma. So mmene munatuka Alemani amene lero timati ma Germans, ma France lero timati anthu aku France, Burgundia amene ma Switzerland, Suevi amene mati Portugal, Lombards ndi Italy, Visigoths Spain, Anglo-Saxons ndi England. Alipo 7 sana kwene 10. Na ma Vandals, Heruli ndi Ostrogoths osewa anatani anamizidwa. Pajala uloso kwamba zoda watuno pananduka kanyanga kangati kang'ono kusiyana ndi chani ena osewa ndipo kana gwesa nyanga zingati zitatu. So akamba zidatuno pa verse 24 atulula anatuno nyanga 10 zimene zizi eri ndi mafumu angati 10 ndi mafumu 10 amene azarani azauke. Kuma Danieli yomwe yatulula kuna kuti mfumu ndipo zozingana yani ufumu. So ilile ndi maufumu timene tizauke mu ufumu umenewu ndikhupa timozere. So mafumu ake ndi amene 10 wano atatu anatani anamizidwa. So tifuna verse soto anamizidwa chifukwa chani? Chifukwa cha kanyanga kangati kang'ono. Kanyanga kang'onoka kali mbali imodzi ya chani ya ufumu umenewu. Pamene ndifuna ndisindikize kanyanga kang'onoka kali part of ufumu umenewu. Kali part of yani Rome. Ufumu ayi chirombo chachi number 4 chimodzimodzi monga mmene chimodzimodzi mitu 4 inali panyalugwe sinakhale yapayokha yayi. Eti so kanyanga kang'onoka nyanga 10 sizizi mbali imodzi ya chani ya chirombo chachi number 4. Alright, tikupitirize. Right. So zanyanga kang'onoka talenga Genesis 7 verse 8. Yeah. Dinali kulingalira za nyangazi. Taonani pakati pa izo panapoka nyanga ina ndiyo yaing'ono patsogolo pake zitatu za nyanga zoyambazi zinazulidwa ndi mitu yomwe. Ndipo taonani ni mizu yomwe ndi mizu yomwe yati. Ndipo taonani nyanga mmenemo munali maso ngati maso a munthu. Ndipo kama pali kunena zazikulu. Yeah, so apa nanduka nyanga yaing'ono. Nyanga yaing'ono ina ngutuluka inayisana ndi zinasi. Ifate inazula nyanga zingati zitatu ndizigwesera uko. Komanso pambali poti inazula nyanga zitatuzi. Nyanga imene inachitaso nyitina. Chifana kuti no inapeza kuti nyanga imene yamanoku yankhula zinthu za yani zazikulu. So nyanga imene ikuyimira yani verse 25 ali yani. Verse 24 tayenga. Kunena za nyanga 10 ufumu adzauka mafumu a 10 ndipo mbuyo pawo idzauka ina. Iyo idzasiyana ndi oyambaja nidzachepetsa mafumu verse 25 nidzanena mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba nidzalemesa opatulika wamwambamwamba nidzayesa kusintha nthawi izo ndi chilamulo. Ndipo adzaperekera mdzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi zanusu. Okay, so apo akamba kuzambira ali izankhola zazikulu izayesa kulemetsanso amwamba mamamba izafuna kusintha nthawi izo ndi malamulo ndipo azapasida mdzanja lake ku nthawi ndi nthawi zanusu. Zinthu zambiri. Right, so apa pamene pafunika history itu. Okay, so Bible anga ndi isakayapa. Mara ndi pafunika history yambiri kuti timange cover pamene pa. Okay, tukamba apo pakhamera simuvesa please. Munene. Kanyanga kang'onoka kakubwera nthawi imodzi nyanga 10 kapena kabwera nyanga 10 zitata zilabwa. So tikamakamba 476 nthawi imene mafumu 10 acha anapeza ufulu kwa ndani kwa Rome. Ndilenga nyanga kufunika bwere patadusa zaka 476 usogola kwake. Ndikhupa tinonewe. Yes. Alright. So tikaona muno bwino muzaka zimene zizi za 303 eti izi ndi zaka zimene around nthawi imene Aroma anali ndi mphamvube eti makaisala asanagonjeretu. So muzaka za 303 panali mfumu imene Diocletian
Diocletian anali ngati Caesar, president wa Rome, amene anayika lamulo lokuti atani anayika lonena kuti lochera Edict of Milan. Now Edict of Milan inanena kuti akhristu alibe tuyani maufulu, ndi akhristu amaphedwa amene angatani angaphedwere. Timazinebe koma ndizile chikazira uno ngakhala akhristu ambiri amaphedwa ambiri sapezera kuti ngayani malo awo kuti anthu akudyedwa zona ndi mkango bwanji anthu ambiri amakopeka mtima. So ali mwazi wa anthu amene awaphedwa amakhanga ngati mbewu, imakhanga ngati kuthirira mbewu ya uthenga wa Mulungu mitima ya ndani ya anthu ona. Chifukwa tikati tione history muzawerengeko ma stories anthu amene ali pa death row ndiwize wakaona wapha munthu amakwika pa death row ku America naiso maphedwa ndamakuzira kuti tsiku lake muna mawiki kapena chaka kama miezi ndezi mena anapeza zona atakakhala pa death row amakhali muna ndanthu amapha anthu amene azontchito amutukana jaji amuzinjete ndikupha kunende kuti mnazibazi zawe anthu ati no basi notuna angopita basi. Koma masiku akamayandikira ati chimachitika nchona kuti munthu uchiyambeza tuno musero munthu azingosanza mwina asazidyaso azinyeredwa azinyenjemera zotono imfa makosana si chinthu chonena kuti ndipita zintchito ndidafa ati anthu afika zonu ngati pali kwina ake anayi pa death row azatono atantulusa kuti akamuombere azazoni mpaka watano wakomoka koyamba madoko rambezeresa jane kuti akamuombere lamulo likuti amuombere so afeni hatatayi so anapitisa kwa kachiwiri anakomokaso mpaka anafera kuti kumweko so anthu ambiri apeza tuno ikafika nthawi afe amapeza tuno amba kuchenjemera chane imfa makosana tingamati munthu akumufera Yesu imakhala yodabwisa fana tuno akati akhristu aziphedwa anthu amayembekeza kuti anthu azikumana ndi ziti ndi amadabwera anthu ajakatulusa ku Colosseum kuja ku stadium anthu akuimba nyimbo even tiana tipeza kuimba nyimbo naonera maklipi ena akamonesa ati akhristu atatusa zimekanga amapemphera kena kuchika kuti bata akuthawa chikango chikuagwira sizimakhala choncho yayi amakhala anthu akupemphera akuimba nyimbo akapemphera anthu anje ndi anthu amene amazo amene munthu wokufa zimakhalira fani nthawi kukolosea amaphako anthu amazi amene zimakhalira amadaba kuti akhristu azikutani zikusiyana ndi anthu amene pezera akulowa chani chikhristu. So muzaka za 305 Diocletian anapanga litaya ndi anapanga litaya unali ngati masuta 7 suta ndi kuti emperor akamwalira anthu amene angakwanise kulowa malo ake ndezi bakhazi zotono mafunika umenyane mulowe pamene kopo ne masuta zinayipo 7 anthu amamenyana nekuja ndamenyana napeza na kuti Constantine anayamba kugonjetsa zake ati ndanagonjetsa zake ati panali ngati Moses amene anasala ndanakomana naye ku battle imene amatchera Maldivian Bridge ndeyeyo anaona masomphenya okuchi nzaboze ali samanati nzaboze fanya kuti anaona masomphenya anaona ati chintanda mwamba ndanawuzira tino utani ugonyese mu chizindwe ichi nebasara nanatenga basi zipenti omuzali yese tabwesa ni zimashiudi zanu zichi mashiudi ali anayika cross post basi anawuza makosa 10 tamangeni mu bridge anthu anathamanga kubusa basi ba bridge basi nosimabalizira na Kristo tikamenye nkhondo. Of course anawine anawina chonchija anala wandiwinisa ni ndani ni Kristo. Koma no china icho chitika chinena kuti mukuona zaka 303 ndi 312 padusa kazi ngati almost 9 years. So for the 9 years ino tino chikristu chicha chalowirira kwambira anthu aminda Kristu koma anthu akuda akubisa tirozenebe nde iye amaza kuti yakapa kuti ndiwine mitima ya anthuwa fuma ngakhale kugwira zana amafuna kuti atenge chikristu chicha achiphatike ngati chili mbali ya ndani mbali yake ndikhuba andala kumalapa ngasomenezo tikuziwe so tona nawo tuno atangolowa kuti agonjesa last suit here mu 513 Constantine anapereka anawanga rescind Edict of Milan jenera abasa Kristo ayeni maufulu awo waona wenebe ndisanga isogoleri ndi Kristo ndakhala zopereka kuti ukwere mu mfumu wa Constantine anthambira amakuza aje sine Kristo
sanali yani sanali Kristo ndikuya mu usana amene zokhale tukamba zaka nyanga kang'ono. So kula amene iyo atabwera kuti muzote kuti mene wayo unayo waboza muzaka zimene za 321 AD anapereka lamulo yake Edict of Constantine imene manena kuti pa tsiku la dzuwa anthu akukhothe ndi anthu onse amene akukhala mu mzindawo mashopu osakhala otani otsegedwa kumano kuma midzi anthu amene akudzala atapitiriza kudzala ifano tapeza dono sibangapezeke so tsiku lina lofunika ratani adzale ndi kumwa madzi kale. Ndabati tapeza dono sibangazipeze tsiku lina labwino lodzala ngati nomvula yako asino somafuna adzale omwe. Ndabati sanda lisazibuma kumano anthu amene akulima ngati ili yesanda athaurani athapitiriza ndaona kuti anthu atisalese fano posiya ntchito zawo zatipeza ndono zinambizana zataike. So izizi inapesedwa pa 7 March mene lamulo analipereka ndani Constantine mu chaka cha 321 AD. So lamulo la lopumula siku la Sunday imene iyeyo ali kuchipembedzo ya dzuwa imachedwa Venerable Day of the Sun adabwa mu Kristo anayipereka lamulo ili imene timozenebe. So iye anayesesa atange chikunja ni chikristo zikhenga pangati pakachani pamoso mu zaka za 325 AD chikristo chinafika kuti nocha awanda pena paliponse chikristo chafala ndipo ana chifare Constantine anapanga zino chikristo chikhenga tino chakwera mu nthawi yake imene anayo otani olamule. Now ndi pamene kumabwera Nicene Council. Nicene Council nayo nena kuti no senthaja aKristo amaphedwa yana ana underground nezinali ngati no azisogoleni osana underground anthu amapemphera kumano mobisa so anaita nasogolo saja kuti abwere pamodzi ndanawo za aKristo ajonaa kuti asogolera ajonaa kuti no makosana tifuna tipange mpingo ngati umodzi. Now mauti mpingo umodzi universal mauti universal amathandiza Catholic mu Latin timazanebe ndanena kuti no tifuna pakhale mulungu mngati mozi moto yake ngati azipani zambiri amakhandi zimene akatchula zina chipata yawo amatchula moto yawe. So yamati pakhale mulungu mngati mozi ambuyeso mngati mozi chikhulupiriro chingati chimozi mpingo nga mozi ufumu songa mfumu so ngati imozi mwanjirena amafuna no lumikizisa anthu onse kuzera mjani muchipembedzo nkhani yake nali imene iyi ndikhulupirira timazenebe na chifatuno chinakha chichichi chimozi cha university chapena pali ponse cha Catholic ndifatuno chinali ngati mpingo umene unali wa Chiroma pene machedwa no Roman Catholic tikona pomwe mpingo wa Chikatolika unayambira ndikhulupirira timazenebe andizizi zikubwera ndipo tonanato kuyambika kwa organization imene ndikumene tikona ndo kanyanga uno kachaka kutani kakukula anosopana kumakapeza mphamvu kwambiri nyanga 10 zikakhala chani zikapeza mphamvu. So tendibirize so pa nthawi imene amafuna tuno aKristo abwe pamodzi panali ndi mkangano wakulu mu Chikristo panali Arius ndi panali no Anastasia kubaza ngene mine na Anastasia so Anastasia anali ngati bishop pabele Arius anali ngati presbytery nanthu amasiyana pa chikhulupiriro cha Yesu Kristo timozene so tanalo ndizovuta tivesizo no Arius amakhulupirira chani chifana kuti no zolemba zonse za Arius anazinawo chedwa nifani zinawo chedwa zimene anthu amati Arius akukhulupirira chakuti amazitenga muzolemba za adani yake ndikhulupirira timozene so ndizovuta kuti no tipange trace kuti Arius amakhulupirira chani mu Bible imatiuza ife kuti no Arius sana lotani ulakwisa. So makosana anabwera pamodzi Constantine iye anabera zintchito za mkangano wawo pa Yesu nkhani kuti kodi Yesu
ali ofanana ndi atate mwanjira osanakhapo nthawi imodzi manifesenepa lazima khamu trinity kapena kuti Yesu anachita kuti akubadwa kangano naye pati pamene popo so achina anaseja amakhulupirira Yesu ndi atate akhapo nthawi zonse pangati pamodzi amakhulupirira chimene pati eternal generation ndio tino kwambira nthawi imene atate analipo nthawi za nthawi kuti simunakhabe nthawi imene atate palibe ndio tino Yesu ndi bwanji chimodzimodzi ndikhulupirira tonse Arias amasociety chimene yocho so amakosana amakhulupirira eternal generation right yamana ndi nthawi zonse Yesu Kristu akhala ali mwana wa ndani wa atate so ndithu Constantine no makosana ambiri alipo nda a Trinity achina Anastasia pamene anayikano chilamulo chake so iye amakufuna to ambiri ndatiwo akhale mbali ine kuti no akhenga matinga kulambe so zimene anapanga edict ya Emperor Constantine yosusana ndi Arias inayonena kuti no anena kuti zolembera zonse za Arias zitani ziwotchedwe ndipo zivekedwe kuboma yeti komanso chinese choyipa cha chiphunzitso chake chisaperekedwe kwa ina aliyense ndana kuti anapereka ndithu lamulo lofika bwino nato wina aliyense akakupezeka ndi zolembera za Arias ameneyo azipereke zikawotchedwe ngati sizitene munthu akapezeka atani aphedwe mukuona amene meze ukhalire nkapena alandirepo capital punishment so zolembera zake ulibeko za Arias izo timozine saja amatino chilombo chimene chizaponda mpaka chani mabase so zimene zimachitika zimenezo right so tikapitiriza mpaka mwanayimba mu 1989 page 75 nato kuti tibwerezenso zimene Arias anaphunzitsa ndi ntchito yovuta kwambiri chifukwa kuti no zolembera zake zonse palibe koma anthu amankhala atengapo ndi akuziduswa koma zimapezekanso mu zolembera za ndani za adani yake ndipo ndizovuta kuona kuti no tikamvetse chimene amatana amaphunzitsa okay so anthu ambiri akamakamba za Arias amandokuyankha munyoze panopa makhulupirira za Arias yeti zolembera za Arias kulibeko mpaka liti mpaka lero na Arias anali non-Trinitarian ndi yani munthu amene sakhulupirira Trinity kumene kuti kati non-Trinitarian zikuthandiza kuti no tikuza chimene munthu amakhulupirira mawu wangu toza chimene munthu samatani samakhulupirira so Arias kujana kuti no amuyikira edict ya Constantine anathawa kuti ku Rome anathawa ku Rome ziphunzitso zija anazitenga maufumu angati atatu ziphunzitso zimene zinalandira ma Germanic tribes anali Heruli, Vando ndi Ostrogoths. Nkona tikawerenga mabuku ena awo samakamba tuno the three Aryan horns. Anali mafumu mena ndi ajani ziphunzitso ndani za Arias. Zosusana ndi jani ndi Trinity. Ndikhulupirira tikoze nepe. Yeah. So mafumu amene wawa Vando, Valo ndi Ostrogoths anaonongeredwatu. Nikona mafumu amene wawa Bible nabuno anazulira mpaka kuchani kumizo. History yao mbiri yao mpaka lero yonse inatati inapita. Kumano kumapeto ake Constantine anamwitana so Arias kuti abwerere ku Rome. Kumapeto Arias atakalamba ate tayambira lusi anabwera ku Rome kunyamazira anthu anamuthirira poison anamwalira. So anamupha Arias anthu amakhulupirira ndi Trinitarian anamupha. Anyways sinuzana anamupha ndani mwene mazali ndi Trinitarian sine history yake ndi koma anaphedwa ndi poison na anampha ndani si Trinitarian basi. Tendibilizeni 330 AD chichitika njani tikupitiriza zaka zije so 330 AD Constantine ananena kuti to capital city anayichosa ku Rome inapita kuti ku Byzantine now ku Byzantine ndi ku east capital city anayichosa ku west Rome ndipita ku east ku Byzantine ija anayipanga name kuti ikhale yotchedwa Constantinople after himself muzaka za 330 ndiye ku west kunakhala kuli vacuum zingati president zile zarali kumpote neti pa central pa khanga maybe muthe ne pa central ku west ku anayikapo kuti kuzilamulira bishop kapena elder wampingo wa Chiroma ndi Katolika uja tikona mene zokhalire ya so zikhanga tino mbali naye kunakhanga tino kulino mphamvu so ndithu bishop wampingo ndamene amakhangala kupanga control kuti ku Western Rome
tieni aujeni nemene namvera so aujeni nkhani ya internal generation inji history yake imene sisi samafuna pange fomu church imozi mafuna sizikubeza family imene nambiri imene namva ine nkhani nazo kuti Mungu mozi ndani chonore walinga bible imene so dakale ndani wala walinga so bangase je naso Yesu Kristo mwenesa so ndani so kale walinga so bangase je naso zimwe yaso mwenesa so ndani so Mungu yende bible imene so bali Mungu yani sana wale pamene pamabula pana zauka no njini so bani Kristo ndino yani generation of course be never zona zoti opposers so anali area sake nabo live now kanga so ngani ana Athanesia niso anaphase anali ngati opanga propose idea imone nayo anaphase ana ndia trade mwende fabane so nanga ngai wango pose na mimi later on ngasa kwesa nduchi na yani ya trade of course mimi sakaile ngo imali area sake yeah ako masaya sanali pana ma bishops na magiza right ma bishops anale odani ochebe magiza areas ambira na vizana ndi anaphase. Okay, so muzaka za 351 AD mpaka 476 zinachitika zodera kuno ufumu wa Chiroma unamba kuda usisirira kali mphamvu zake kumarani kumate right. So muzaka zimezi 125 kuyambira zaka za 351 mpaka 476 maufumu aja 10 aja makamba nyanga 10 zinamba kumenya kado ufulu wake menya ufulu wake mpaka zinamba zenda no 476 zinarani zinagonyesa mbali ya Western Rome kuja tuvana wenebe. So Western Rome nakali kwagwa maufumu tena aja ali independent ndiri ngatali independent amene amalamula kumene kucha panaye panyana indani bishop wajani wa Rome ndikuba tinoze nebe ya. So mene mafumu tena jama za loka nyanga zimaphuka ndati panthaye mweso ufumu wa Chiroma ni Katolika uchaswapo wapezeka jani ukulamulira kale anthu aja yeri. So so vaki memene inasiya kuti anthu apeza independence inakhangalira pangira few ndi Roman Pontiff yedi. Njeti kamaona mwino muzaka za 493 AD sinanga a bishop of Rome akulamulira anapanga influence tuno mafumu ena aja agonjese mafumu atatuwa tinoze nebe. So 493 AD tukona zaka ze 476 independence 493 AD ufumu wa wajani wa maheru la Yonatani unazulidwa. Mu 533 AD Justinian anali empire abajalomo inali east ndi west. So mu 476 ufumu wa Roma wadani wa go west we koma ku east akulamulira be masizo zati tinoze nebe. So panthamine 493 Bishop of Rome anesa no ufumu wa Herod audana azua ononge history zonse aonongeretu. Mu 533 AD Justinian anali empire kujana Western Rome anawengera Cox ndi the Roman Catholic power kuti zule somajani mphamvu zina mujali mene mu 534 AD. So mu 534 AD kapeza ndo Vandals anazula right. Mene mafika 538 AD yeti umalizira amene anazulira dala imajani ma Ostrogoths. So Vandals, Heruli, also the fear and those amena Andreas Pozarius masana ndi bishop wa Rome osanata adaonongedwa mbiri yake ndi imeneyo anthu amene awafuna zidana ndi chiphunzitso ya true God mano mbiri isa amafuna kuiphunzitsa chifatano titati tione mbiri ndi ya clear it's there nkhani ndi ya prophecy tingamaka mazone pali Mulungu mmodzi amene mwana wake ndi Yesu Kristo. It's a belief imene close to what ajinari yasamata amaphunzitsa ndiko yanoze nebe andiwo anagonjeseda ndiwonongera mujani uzera ni makosana amene awa. So nkhani ni nkhani ya dale. So ndithu zinakhala choncho ndende sonderawo pano pamene ndinawo tilipa chirombo nomaliza mafumu ngati 8 also mafumu 4 mafumu ndi 4 ok yeah amene nawo panyanga 8 no nyanga 8 zo zili pa chirombo chimodzi tili pamene mbuku ndithu. Okay, tawapitirize right. So tikupitiriza antinamba za chizayankhula mawu akulu musalanda mambe
So tikaona muno bwino pa zinthu zambiri zimene zinanenera kuti no ata papa ine mphamvu yosintha nthawi ndi kusintha malamulo ndikuchotsa zonse even angakhale ziphunzitso ndani za Yesu Khristu. Ndipo mphamvu imene ali nayo even kuchotsa malamulo andani a Khristu zimene zikupezeka mu Decreto de Transatlantic Episcopal. Mphamvu za papa zimene zatha kusintha malamulo a Mulungu a Yesu abu zonse muzichotsa zonse. So ukondo kwankhola di zazikulu zusona ndo achani mamba tapava seven tendizeni part number 2 pajama ono azalemeresa oyera mtima azalemetsa oyera mtima tikamuna muno bwino nkhondo zambirira zakanyangaka kasanambe kulamulira mu 5:8 analemesa ndani nyanga zijani zitatu zija tikuona wenewe kuna maana at least Bible is clear to know it's pro nyanga zitatu zija. So kuzano nkhondo ma crusade kusaga anthu eri tikaona muno bwino mu Dark Ages anthu ambiri anaonongedwa tikamaona ma audiences amene amakhala ku mapiri tikamaona ma obediences achina John Hassan ocheda achina Jerome aku Prague eri anthu ambiri anakumana ndi zinthu zokhoma chifukwa yani cha mpingo umene ukapena kanyanga uno kamekaka ka Roman Catholic. So izi ndithu ulosi unatani unalosera ndikhupa tilosenepe tikuyenda word by word verse ija tinawerenga ije. Okay, ndawa hapa tingowerenga Daniel chapter 27 verse 21 25 area verse 21. Ndinapenya ndipo nyanga yomweyi inachita nkhondo ndi opatulikawo ni walaka paka inadza nkhalamba ya lombo asero. So nkhondo inachita nyanga inachita nkhondo ndodani wera mtima maka mu Dark Ages anamira amene Bible book nyanga imathira chani nkhondo sinangenekha ngatono ikulamulira pamalo pamene makaisala anata anachokabe. Yeah, so ndichoncho ndithu verse 25 area nidzanena mawu kutsutsa ndo mwamba nidzalemesa opatulikawo awo mwamba nidzayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo ndipo adzaperekedwa mdzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi yanunso. Yeah, so akuti idzayesera kusintha nthawi ndi nthawizo. So tikaona muno bwino buku limeneli la Clark Commentary on the Bible volume 4 page 594 kamba zalano kukhazikitsa ndithu kusala khazikitsa mapwando eri kwapangisa anthu one atuno azitchedwa oyera eri kupereka ndithu kukhululuka kwa machimo kuyikaso mapembedzedwe amene samazwidwa ndi Chikhristu kuyika ziphunzitso zina za chikhulupiriro kapena njira zina zopanga eri. So ali izi zimene papa amatani amapanga eri. So amakhazikitsa ndithu zinthu zina no Chikhristu kutani mu Chikhristu kulibe ara azayesera kusintha yani nthawizo. Tikaona muno bwino iraona nawo ndino mu Catholic Record of London mu 1923 September 1 Ontario akamba zinato mpingo libaba yani pa Bible ndipo kusuntha kwa sabata ndiyo chizindikiro cha mfundo imeneyi tikaona imeneyi. So even ngakhale mapembedzedwe asabata anachosera yani Saturday kuno ndi yani ndi Sunday no sovana. Sari pingo limamba Bible nikona nipinga mbiri masunga sonyani Sunday. So tutano nitu kanyirombo kanyanga kana nadani kana isira kusintha yani nthawizo ndikulimbana ndiwa mawa. So unano azaparekerayo muzanja lake nthawi ni nthawi zanusu eri. So abatanda zani tayirenga ni Numeri chapter 13 verse 34 Numeri 13 verse 34 tieni verse 34. Numeri 13 verse 34 yone 33 14 ibana 14 Numeri 14 verse 33 verse 34 14:34. Monga mwakuwerenga kwa masiku amene munazonda dziko masiku makumi anayi tsiku limodzi kuwerenga chaka chimodzi nudzasenza mphulupulu zanu mudzasenza mphulupulu zanu. Okay, amo 10 pili za nadia 14:34. yeah
monga mwakuwerenga kwa masiku amene munazonda dziko masiku makumi anayi tsiku limodzi kuwerenga chaka chimodzi mudzasenza mphulupulu zanu mpaka makumi anayi ndipo mudzadziwa kuti ndaleka lonjezano langa. So akuti no tsiku likuyimira chani chaka chimodzi. Ezekiel 4 verse 6 ali yani Ezekiel 4 verse 6 ali bwanji. Ezekiel 4 verse 6 ndipo utatsirizawa ugonenenso mbali yako yakumanja ndi kusenza mphulupulu ya nyumba ya Yuda. Ndakuyikira masiku makumi anayi kuliyesa tsiku limodzi ngati chaka chimodzi. So tikapita ku ulosi edi tizaona nawo maulosi ofika athena ake timamasulira tsiku kufika kuchani kuchake koma ngaupitira nthena ake for example kopanga za 1000 zapitululete ni zakade. Yes. So don't know there's a principle but then chapter 10 amount of thousand ya nthawe. So tikafika chimusi chapter 10 nthawi imene inakabida mu chimusi chapter 10 imo kupita kusipa maza castle time prophecy ndikubya timozi nebe right to read is ndio meaning to say after nthawi imene ili prophesied mu chimusi 10 ikakwana mapita kuku ndio ngati pali nthawi ndio ndilitiro ere timozi nebe ndabeka ndi chisanzo chake. So tikaona muno bwino Yuda amakhala ndi masiku 30 mu chaka chawe. Ndamakhala ni miyezi 12 mu chaka chimodzi. Pakadusa zaka zingapa amonjezeraso masiku ene kukalendera kuti khala ngati panga line muno bwino. Anyways, zeze kambabe sogoloma. Okay, so amakhala ndi masiku 360 mu chaka chingati chimodzi. So munthu anano dziko limazungulira dzuwa 365 days so muchaka chayo makangana kusoyekera zaka 5 yes. So bana usazaka zingapo kandi 5 kandi 4 amonjezeraso masiku ena wikengati apanga line muno bwino. Alright, look at the moze tilimoze makosana sitilimoze ene so miezi 42 kile tipange masama baba tikupanga masamwe so then tionene. So masiku 30 akukhala mucha masiku 30 akukhala mu mwezi umodzi miezi 12 ikukhala mu chaka chingati chimodzi masiku ndoti 360 akukhala mu chaka chingati chimodzi. So tikakamba za times and divided over time tikamba zaka zingati 3.5 3.5 years ni miezi ingati 3.5 ni miezi ingati 42 ndio tenge miezi 42 times 30 ili basa masiku anga 1020 de yani 60 kamena tango nenda tuno 3.5 years yo ndio wange masiku timange ba tumange 3.5 times ya 360 ili basa 1260 mwe. So masame na sili ngapange ili wesa ndio tuno kanyanga kamene kamafunika la miezi masiku angati 1020 yani 60 komano mulosi tisa nafike munthawi imene ilo yalosida mu chimusi chapter 10 sarvike nthawi imene siku imamira yani chake right and bilizeni meaning descended mafunika ati pange no times and dividing over time ndi 3.5 ndi 3.5 years uditi masulezi kazo savuda tipanga 3.5 times yani 360 imene basa 1060 days tikazitenga zimene zikuti zisamsi zaka zeni ndende ndi 1000 yani 60 bebe munthu amene angakhale zaka zonsezo yeri so kanyanga komuno si munthu kumano ndi system so tona ndo zimene zimachitikadi kuyambira 538 kufika ya 1798 538 chifukwa yani fatiro kuti ulamu yake kuyambe kulamulira kupanda osusa nthawi imene nyango ebaizere nazo kida mu chaka ya 538 tavesa chifukwa ndi maambira 538 antambira amakwira 538 chifukwa yani sakuza fatino kuti ambe kupanga history yake ndio afunika pange confess not no ali asana indani nga makhubi ajani uvuti safu no panga confess kumana izizi mumbiri history anthu amazizi wabwino
mono masiku awo anthu anasankhana kuti asamatani ena of course samaziwe kwa wakhaso na bwana kususa. Anyway, so Pope Vigorous ndamene amalamulira mu zaka za AD 358. Zayangana Pope ndani? Pope Vigorous la anyway. So vanthai Roman power ija inayo tuno makaisala aja asisilikiratu even Western Rome kuti. So ndithu mphamvu zimene zinasiyidwa zinakhangatira kumuyamwina ndi ndani? Ndi Bishop wa Rome. Ndi apa akamba Myers General History pa page 455 audi yana nini ba mthando zana kuti ndo uyu ndi historian akamba zina kuti no pasi pa iye ganizana lilose lina lembedwa nato olamulira onse anayingati ndithu zotengeramo sandani za Bishop wa Rome. Neti ndati mafumu onse ka mfumukazi a Europe onse analambira tiyo ndiye ndani mbuyo wawo. Ndiyo kupanga komenta no manjira ina Aroma anayingatidi mkazi wachani wa dziko lapansi. Zichamakamba mu chapter 17 verse 1 paja kuna nzimaya anachita ligondi chani ndi mafumu a dziko. Tapaona pamenepa? Yeah, so akona tuno ndawo ndiwira analemba mu professor wa history analemba mu University of Rome Labianca analemba no monga mene masiza amasinthana niwapasana mphamvu kunabweraso mabishop ayani a Roma namba pasana yani mphamvu timozeni manje ndono pamene panali makaisala mmene panalano manyanga kakajani kakang'ono koma nsizi zichimu chilombo yani chachi number 4 yeti so pamene Constantine anasiya ku Rome anapereka mpanda wake kukajani kuma bishop amene ama pontiff tukusatira makusana ndozati history ya Italy mabe tichite nalo. Okay, 1798 chinachika njani Befie. So ku France kunali French Revolution. French Revolution itachitika ku France makusana adapha mfumu ndipo anaphaso mabishop achikarera kuti meneko ndonali nofera thesa yani chipembedzo tikuyano efizi mbali pamene actually kamakama za human rights anachira kuti ku France iko anayika pa magometeni mwana awane ndi ma human rights amasana ndine simu ngamanena actually panopa ukatambe kuwasana ma human rights zimamusana so ndi Bible koma lero oda barino asogolera apa tukuphera ufulu ama ufulu ufulu zinachika kuti kota ufufuzani ku France you see. So Pope analemba makalata ususana ndi zimene zika kuti French Revolution. So zilayika chonje Napoleon ndamene anazamba kukhangana kulamulira sinangakhala dziko la onongeke apanga revolution la pafumu yanjani Napoleon anakhanga ndi general amene amakhangana kutetezera territory ya France ndiye anatumiza general wake amene Befeyo anapita ku Vatican ngagwira papa kumanga ndio nali basi akona thesaso ulamulo wachani wa upapa basi alisa sanavile tikozene zaka zingati 1798 of course ba isanafike nthawi imene inayozena kuno bava za papa zinaizi kuchepe chifukwa mu 1517 pamene Martin Luther amapanga zake zicha Wittenberg Church 95 thesis. So kuna reformation achita mbali yake moyana khangana kumenya bro yomaliza. So zaka 3.5 zinakhanga za tabali eneko. So 5 mpaka sendi yani 98 kana mulira kanjo kaka jo kanyanga ko timoza nebe yeah. So now niwafuna ndini mfundo ndio funika kwambie tufuna revisana note kama za chilombo ya number 4 je kanyangako kali mbali muzi ya jana ya chilombo chilombo chisiku sasi kusanduka kanyangako ya yeri chilombo ndi jana ndi Rome Romuyo aita gavana toka nyanga zingati 10 mwanjira ina tandano nyanga 10 zili mbali muzi ya jana ya chilombo. So kanyanga kono kakatuluka ndikamba kugwedeza nyanga zinazo kanyanga ukaliso mbali musi ajani ya chilombocho mozo ngale
nyanga 10 ndipo amene nthawi zikudusa Rome inazasanduka chimene tikuchitcha pano kuti chani Europe. Tinozanepe ani ndi chirombo chomwecho mpaka kumapeta chani anthu ayimanjinena tikatenga zonse zimene kaupanga kanyanga kakang'onoka nyanga 10 zonse zija zikuchitika pachani pa chirombo chomalizirachi ngati ufumu urani wotsiriza. Right. So in history eno summary ndozati mitano yatopa mabe 10 toneni ufumu taona pa Daniel chapter 2 Daniel chapter 7. Daniel chapter 2 imakamba za kubwezesera kwa jani kwa malo. Okay, last time ndinawanga meeting timaona kuno tikamanga za Daniel chapter 2 Daniel chapter 7 8 ndi 9 Daniel chapter 11 12 mene makosana amalemba buku lake Daniel zinezina no Israel waonongekeratu. Yes, Israel nali malo olonjezedwa 1 ufumu laini malo olonjezedwa 1 siyonse mufumu munali ndani munali anthu 2 osankhidwa tundu wa Israel 3 mufumu munali sojani mapembedzedwe amachitika kuti kukachise 4 mufumu munali so mfumu into 4 so pamene Bible imapitako inayenera yaphwasula kachisi chipembedzedwe rani chata no Yerusalemu ndizonse zanongedwa manje nena anthu achosera kumalo awo. So 1 mene Daniel buku la Daniel kuyamba no mfumu ya ku Israel achosera so anthu palibe mfumu 1 2 china imene yachosera njena no chachosera ni malo awo atani achosako anthu amene amafunika akhale osankhidwa kumalo atani achosedwaso kachisi limamezedwaso atani achosedwa. So magawo 4 afumu atani aonongedwa. So tikamapita ku Daniel buku la Daniel imakamba za kubwezesera kwa zinthu zonsezi koma no muzimu tinozanepe Daniel 2 okanthamira makhopeta ayi maulosiwa ndi amozi mungangonjezera china iya nkhani simenika. Daniel 2 kamba za kubwezesera kwa malo koma sakhala so Israel okucha kuyayi ndi dziko lonse lapansi pajali dziko linatayira mandani manja mandani mwa Adamu koma likubwezesera manja mandani mwa Yesu nkonata khala ndi ufumu wake Yesu Kristo anamuza perata ufumu angasi wajani so dziko lino koma tikayenga chimu chapter 11 verse 15 aliyani maufumu a dziko lino amba kukhala mafumu andani ambuye wathu ndi jani ni Kristo wake. Chimu 11 verse 15 meaning to say no kamwala kapa Daniel chapter 2 chikamenya jani kumusizaonekera kuti ufumu wino ngapenga anthu pangwiro ndi ufumu andani wa Yesu manje na mala anafika zabwezese deso ndani kwa Israel wa Kristo aminali a Kristo nanto sokumusina 1 koma kupatala pa chimene yoyo pa Daniel chapter 7 pamene tikukambano za kubwezesera kwa yani kwa mfumu imene tinaona mu video zani yosatira tikumana wenewe Daniel chapter 8 ukamba za kubwezesera kwa yani kwa kachisi kapena kwa chipembeze cheni kumapita yani anthawi zinezo chitika pakadusa zaka zingati 300 pamene Daniel chapter 11 ndi 12 ukamba za kubwezesera kwa anthu pajamika yakazayima anthu awo kazarani azapulumutsidwa anthu amufumu atani abwezesera manje nena ifeto landire yani mfumu ya Yesu Kristo. So Daniel ukamba za kubwezesera kwa zinthu sakamba chiuluso yemweyo ndichibweza mbonye zawo zambiri ayi munazo kapena akankhuta kundu pasaulo zonse uzikamba pamuzi kuma kukamba kubwezesera. So tikachoka apa tikupita ku chapter chimene chitafurukoza. So taona mutu wa golide mamira ya another ways Daniel what you someone to physical stuff was yes of which is sakhala so ayuda koma khala ayuda amene ali mwa Kristo ndikubati wonse nene alright. So Daniel 2 kamba za kubwezesera kwa malo zinatani zinachitike. Daniel chapter 7 kamba za kubwezesera kwa mfumu tona tizichitika. So mutu wa golide umayimira chimozimozi nkango imene zikimira
Babule. Can you just come again, Luigi? Cha. In Israel, am I Okay. Ananonga malo 4. Choyambirira anayigwira mfumu. Ndugai chosamaso mfumu inachosimba. Kenako anthu anachosedwako. Anthu amufumu anachosedwako. Malo amene analonjezedwa anakhala bwinja. Anaonongedwa sinine Nebukadineza. Chipembedzo chawo chinaonongekeratu kachisi sanonongedwa. 24. Yeah, yes. Malo lonjezedwa ananongedwako manjira ino Nebukadineza adabwera anagumula the wall of Jerusalem ndikupaswa anthu. Koma sanangoti ananongekanso kachisi. So kachisi amemera mapembedzero arachosa kwa anthu malo anakhala bwinja kwa zaka 70. Mano visanebe so manjira ina zonse zimafunika zibwezeresedwe. Tikamaka za kubwezeresedwa kwa malo ulosoja mwakamba tuno uzodono lamulo likapengedwa amange mpanda waja wall of the city. So tikamaka za nzinda kulukhero wakwanira makhado ndi wall yeah so zonse zinaizira zinaonongedwa. So Danieli ukamba za kubwezeresedwa kwa zinzuse 4. Daniel 2 inagamba za kubwezeresedwa kwa malo, Daniel 7 inagamba za kubwezeresedwa kwa mfumu. Nokubati bozo babosane? Yes. Pabilize. Izi zingati simuzivesa ngone ma videos before nazi forogoza kwambi. Right, so in summary, okay tengo yambaso Babylon kwemera yani mudu wa golide ngagwe ambini ndabelezi chest arms za silver ndi yani bear ndi chimbalangone aherera kwemera mimba ndi nchafu za nkuwa mimemera so yani nyaluge Rome kwemera mapazi yeti mapana wenewe ndipo kwemera chirombo yomaliza pamene kugawana kwa Rome kwemera mazala zingati za mapaziwe kwemera nyanga zingati 10 ndika kajira kanyanga ngono kache right. So izo zimene tadusapo Babulo kama za Daniel chapter 7 amidi ndabelezi ahereni mapendake jani aloma ndita maiza kunyanga kajani kaka ngono. Okay, now mafuna nenda kuti anthu ambiri akati afika alondera amaliza Daniel chapter 7 umemfuna nenda kuti no apoka siti nambe upanga study Daniel chapter 7 ndifana ndikuti siti nambe upanga study chifanyina na kuti no tafika pakubwezeresedwa kwa mfumu ngati ayi mu Daniel chapter 7 nkhani yenene pale mafumu 5 mu Daniel chapter 7 nambira kawerenga makhala mafumu ngati 4 tifika ku ufumu wachi number 7 wachi number 5 kani ndio mene uzukuti right. So tikapita kuphunzira lomalizira itiona nawo ufumu umene umafika ubwezeresedwe mfumu ya ufumu ifuna ubwezeresedwe. So tiona muphunziro usatira amen.